Mua, bò khẩu, chuồn đó, bò cài, khét nhàm nữa. Hẹn svat nữa. Chỉ sao đâu chả. Nó nhu khá, nhu đá, nhu lon nữa. Mét, nhu chào tàu, nhu gì nữa. Muaj tsis haum nws lub ces tsis paub ua ib yam. Siab tiag, siab tiag. Npawg Khauv siab tiag. Ntev nroog li no lawm. Ntev nroog li no lawm. Muaj ceem lom zem xwb xwb lawm. Khub no tej zaum nrau ntev tsawv 10 tawm nas this thiab, cia saib puas nrau txog li ntawd na. Tus no tus nram hav no tus liab no ປະສົບການ ເຄີຍ nrau ntev los, nyuag laus zog ces kheev nrau los lawm. Sib tuav zog xwb ces siab nrau cas na. Tus no mas yeej nrau kheev nrau nto 20 30 nas this lawm, ho tus sab nram no tau nrau ntev mus ntawd, cia saib nrau li cas, ntev mus cas os. Nkag tau ces pom paub ntaus, caws cawv caws ces nrau nyuaj na. Tsis txawj kub na, zog cawv zog xwb na. Zog cawv zog, tus Nab Liab zog zoo na. Saib rau cas nrau nres nroos li 2 nas this 3 nas this no ntag. Saib cas ntxiv. Tsis paub li. Nws yeej tsis siv zog, nws yeej tsis nrau no. Hnub no ces nrau hauv cawv xab phob xwb na, tsis nrau dab tsi na, nrau koom lom zem xwb na, nyuj koom zej koom zos xwb na. Nin thaj nin thaj xwb. Nyom tau txaus ntshai. Xav tsis ncaim dab tau thiab. Kev zoo heev na. Nres nroos no na. Nyias muaj muaj nyias muaj li ces koj los ua tsis mus kuv, kuv los ua tsis mus koj na, cia saib ua cas xwb na. Tus tom no ces, rau caum, khiav tiag, khiav tiag, khiav tiag, ntoo, ntoo, caum nrau, nrau ntxiv, khiav tiag, khiav tiag. Ua, twb hais los, laj kav rov qab tawg dua zaum thib ob thiab lauj. Siab txias, siab txias. Rau no los, txaus ntshai rau. Ua luag kiag rau. Txaus ntshai rau. Pais, rov qab no. Nrau ua si xwb.